Ma bi xêr dî temaşevanê ma yê rûmetgiranî. Ma no hewte dersa xo rê dewam bikerê. Panc çekuyê ma estê, ma biewnê. Kirmanckî û îngilizkî. Pergal, system, pakî, cleanliness, beq, frog, zimistan, winter, kitab, book. Nika ma nî çekuyan mîyanê cumleyan de bişuxulnê. Çekuya ma ya verêne pergal. Ma biewnê. Pergalo kapîtalîst pergalêkê kedwerdişî yo. Îngilizkî: Capitalist system is a system of exploitation. Çekuya ma ya dideyîne pakî. Ganî merdim bale bianco pakî ser. Îngilizkî: One should pay attention to cleanliness. Çekuya ma ya hîrêyine beq. Fransizî çaqanê beqan wenê. Îngilizkî: French people eat frog legs. Çekuya ma ya çarîne zimistan. Dêrsim zimistanî serdin o. Îngilizkî: Dersim is cold in winter. Çekuya ma ya peyêne kitab. Xezale do siba kitabê xo îmze bikero. Îngilizkî: Xezal will sign her book tomorrow. Temaşevanê ma yê erjayê, no hewte bernameyê ma qedîya. Heta hewteyê bînî bimanê weşey de.